Juju and namaste bekkunore, aja gorong bekkun gom ago. This quote is written by Warren Buffett, world thought one of the most richest person. Ei quote-to nahi Warren Buffett nange ekko world-ot songsarot ekko geni mani majon manye ekko likkede. Gum jadiyo tui judi ekkan income source, hamaide source judi no pacche oi, jabot turi jibonan no jai oi, tabot turi jibonan mane no moroi, tabot turi tui ham guri pebe. Te sen udicchogan hi hoi? Mui ekkan ekkan sigon sob example dinei hoi semme. Tui doganot, dogan doj ekkan doj. Jabot turi doganot thaj, tabot turi tor income source eje. Hintu belle judi gumo porocche oi, to doganan bon oi. That's mean, if you don't find a way to make money while you sleep, you have to work until you die. Jabot turi tui gum jade ekkan income source no pacche oi, tabot turi tui ham guri pebede jabot turi no moroj. Te sin hi hodo sai, senotte mui hoyonge mane doganan do jabot turi te present tebo sekkene te income source oide. Ate gum gele goi doganan oboi. Senotte mui sin ekka guri buji debette mui ekkan machine example dime tomare. Pause kar sakte ho tum, ya to leke aa sakte ho. So, let me show you the machine first. Can you show this whole machine? So the name also here, the Gmail. Te ei machine-an olode vending machine. Tumi dekko yo obol, ei, iben adamot do no thebo, but cities thebo, Mizoram-o bidire ai, Lunglei oi pare, Aizawl oi pare, Songti-ot ole thei pare anye, vending machine. Iyen ole ekkan source, mui bangi dong. Ei machine-an olode vending machine honde. Te ami je doganot nanakkan jinis biji, pide ok, chocolate ok, se jinissan tara vending machine-et borey baray bejonde. Se sen ekkan hoi dong, technology plus idea and innovation. Technology hitte hongor mui? Se vending machine-an ekkan jagat thobak, jemon mui degong, se jaganot ama university thoyon ni ai. Hono jon nei, hono jon hissu nei, hissu mane hono jon biji ene di ai. Sot olode bana hengeri income source. Ui, mane se machine-an gai gai age sot. Manye judi ejon, satro onuje ejon, tara judi jempai hea mone hoi di oi, gai gai bijibek online-e hini hana jebakkoi. Ei sen olode ekkan mui bangi dibar sangotte olode, if you don't find a way to make money while you sleep, you have to work until you die. He is find a way to make money while you sleep. While he sleep. Te ta girosso ekkan machine baneye de songsaranot, te gum jadeyo ta machine-an gai gai sulibo. You understand, right? Senotte mui ekkan idea loi ecchonge aro. Ecche ekko formula hoi dimi. Ei, specially ei formula bo apply obode nahi, jiyon nahi soto moto ekka jobs ham goron, 20, 30,000 something. Ekko formula agede olode 50-30-20 rules. 50-30-20 rules olode ekko mane jibonanot sagori jedokkun ebo, se 50-30-20 rules hengeri apply guribo, mui siyen ekka guri hoi dim. 50% jedokkun nahi income hamaj, siyen olode tor needs. Te 30% olode want, 20% is saving. 50% ottat hi? 50% olode majjo bidire tui jidukko income goroj, e sottun 50% je horoj toroj lage. For example, tui office-ot jade, ba scooty loi jaj, ba bike-oi jaj, siyot expense ebo, siyot need compulsory, siyen olode ei ghor bhara thele ghor bhara lagibo, gas bhara lagibo, daily je expense lagon tor, daily needs, siyot 50% horoj gorona jidukko hamor ai. Te 30% olode want, bile majjo bidiredi mor bile ejette majot bile ekkan mobile loa mone hotte, ba ejette majot bile mui ei habor sugoran lobar mone hotte, ei silummo lobar mone hotte. Te siyot 30% mane iye spend gorona, expend gorona honge. Te aro 20% hare hoide majjo bidire jidukko hamibe, 50% olode tor compulsory lagede daily need-ta nitte, 30% olode mone hotte bile ei jinissan hinibe shopping guriye mone hotte. Haron mui majjo hamo, goda majjo hami hamai bana bile shopping no guri, saving guri, siyen noi. Gorona 30%, but hintu 20% investment gore. Investment hi hi? It can be saving, saving do haje hissu interest gome no pai. I'll suggest jemon share market age, ba jiuno real estate age, sannit mui sange tumi invest gotta ai. Te bujila, mane hi hobar sangotte, 50% need, this is compulsory daily life-ot lage. 30% olode je jinissan tor majjo sadi hiniya mone oi, shopping guriya mone oi, te 20% olode compulsory investment gorona bobisso plan-otte. Te ittur honei oi, hodan thum gurim, juju.